Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe merupakan persiapan untuk kamoe peusijuek Kepala Sekretariat MAA, Ibu Hajah Sororiani. Jadi ban geuwoe dari umrah, salah saboh persiapan nyan adalah nyoe. Inoe na tersedia kupi, kue bolu, teh, kurma, dan lain-lain. Jadi sebelum prosesi persiapan peusijuek, jadi ureueng tuha-ureueng tuha kamoe ka mempersiapkan, lagèe nyoe rupa. Nyoe buet adat. Nyang geupeusijuek phon oleh Hajah Rohani, S.Pd. Dilanjutkan dengan Lagèe beukat nyang kumat, nan keuh kumat beribadah jih sempurna, ya Allah. Luar biasa filosofinya. Dilanjutkan dengan doa bersama yang disampaikan oleh Teungku Fatah. Amin. Amin. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin. Seulaweuet kepada Rasulullah supaya Ibu Hajah Rohani nyang ka geuwoe dari umrah beugeujok keuseulamatan dan keubeureukatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Jadi, untuk sementara, inoe keu dilèe prosesi peusijuek ureueng chik kamoe, Kepala Sekretariat MAA Aceh Jaya nyang ka geuwoe dari umrah, geuwoe dari haji. Nyang ka lalu, ya Tuhanku, nyang that kaya deungon beureukat Nabi Mustafa. Cita-cita sampaikan. Ampun dosa. Alhamdulillah. Lanjutkan dengan nasihat agama. Serta yang kedua. Yang kamoe hormati yaitu Wakil Ketua MAA. Beliau merupakan Ketua MAA Aceh Jaya, Bapak Doktorandus Teungku Haji Anwar Ibrahim. Kepala Sekretariat bersama semuanya. Alhamdulillah, bak uroe berbahagia nyoe sama-sama geutanyoe ka tajak, sama-sama sesuai dengan tanyoe kebiasaan tanyoe, adat geutanyoe. Yaitu meunyoe na salah sidroe anggota tanyoe nyang jak umrah, jak bunoe suci, teutap tapeuseujut ibu. Dan alhamdulillah, uroe nyoe teujadilah ibu ka tuwoe dan jeuet mabrur ateueh umrah gobnyan. Jadi baca doa lé Teungku tanyoe, apa nan kheun, umratal mabrurah. Ha, jadi bak ujong jih doa nyan na nyang paleng meuhai lom, peue? Wa dzamban maghfura. Bandum desya ka jeuet beuilée beugadoh mandum, ateueh ka beusi. Lagée aneuk malaikat. Amin. Ha, maka alhamdulillah, nyoe salah satu geutanyoe. Dan insya Allah, bak kesempatan, deungon droeneuh sebagai pemimpin ibadah, ramé ka leupah tanyoe lé. Jadi, nyoe, makanya leupah bak mungkin peugah nyan. Hana lom jeuet anggota MA, hana lom jeuet lé nyoe. Hana lom jeuet, Alhamdulillah. Jadi, maka oleh sebab nyan, yang penting persatuan dan kesatuan nyoe, nyoe hana gadoh. Nyoe adat. Maka tapeuseujut nyoe, peue nan kheun untuk keumuliaan. Pakon hana tajak u rumoh? Karena kebiasaan nyoe bah hijrah di bantoe woe, tanyoe peumulia gobnyan, gobnyan peumulia nyoe jih geujak meuet ié amon dandang keunoe. Tajak dulu kita. Ha, jadi deuh tanyoe kekompakan nyoe, kebersamaan tanyoe, mudah-mudahan. Ikeu na lom, nyoe na manu, manu kali padum, apa ni? Ha. Kali kedua, keu manu bèk jeuet lom. Asai woe tujoh lima puluh jih ié amon dandang. Keunan ié amon dandang hana hai, dah bloh nampak. Keunan na ié amon dandang nyan peue doa jih. Ya. Tiep bunoe lingku. Nah, keunan na sumber peupuléh tanyoe. Inan, ya, ban takheun doa inan, beuluwah raseuki, beupuléh sakét lom. Sakét raseuki, sambông ngon sakét, eh. Na raseuki hana mujak geude. Nah, nyan doa mah nyan, nyan hana jeuet tiga pih. Bèk pike ban tabah nyan, hana jeuet tiga, ban tabah tiga, ya. Pih jeuet bacut lé. Pada jeuet bacut, jeuet tiga, hana lé. Nah, maka mudah-mudahan, nan dan hana kureueng tanyoe. Dan bak droeneuh pun kana, sebagai aneuk-aneuk kamoe pun bèk watèe. Tajak meudeuek meutuha, jauh hak meudeuek meutuha. Kana bèk watèe kamoe, watèe kamoe brat tu. Ilèe mata, watèe mana? Ilèe mata, kamoe dua brat ilèe mata. Amin. Hanya demikian. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau ya, bukan, Dewi? Alèh nyan dilanjutkan deungon minum kopi dan teh beserta deungon kueh-kueh bandum. Sajan geutanyoe na inoe Pak Misbah, Bu Rosmiati. Ya, silakan Pak Mis. Ya. Alhamdulillah. Acara peusijuek tanyoe beujalan deungon lancar. Nyoe hidangan nyang ka geupuwoe dari, seubahagian geupuwoe dari haji dan seubahagian geuba dari seputaran Aceh Jaya sendiri. Ya. Luar biasa peutimbang adat. Tapeulara adat beumeusaneut bansigom donya. Luar biasa. Nyang keu nyoe kebersamaan dan kekompakan kamoe di sinoe. Ini bercerita. Doa peusijuek. Doa jih imum Zamzam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifa'un min kulli da'in wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin. Jib je tu ada gok ni. Oh, ya, ya. Ya, ya. Nyan jih babeh. Ka jih babeh. Ya. Luar biasa. Baroe nyoe alhamdulillah ka kamoe lingoe doa jép ie mon Zamzam.